Oke guys, gua mau unboxing helm JPX Cross. Gua beli ini dengan harga 450.000 sama ini nih. Google-nya merek OSB dengan harga 170.000. Oke guys, langsung aja kita unboxing ya. Oke, lumayan ringan sih. Pakai sarung. Gua ini beli warna hitam doff karena menurut gua lebih sangar, lebih keren ya. Oke, kita buka sarungnya. Helmnya kayak gimana? Duh, susah amat nih. Oke. Jeng. Wih. Helmet sarungnya. Oke. Nah, ini ada mereknya. Oke, JPX ukuran XL. Soalnya kalau L kepres banget tuh di muka. Duh. JPX Cross full face. Oke, kita review. Nih cantangannya. Oh, ini katanya sih bisa dibuka buat nyopot si busa ini nih, buat dicuci kan. Oke. Oke, langsung aja kita lanjut ke kacamata Google merek OSB. Udah, langsung aja. Ini warna hitam dengan ini silver biar lebih keren. Lumayan sih, gak silau. Nah. Kita coba pasangin ya. Si keras nih. Masih keras guys, karetnya masih keras. Oke, boleh. Set. Yap.
Wih, nampak sangat. Mungkin segitu aja dari gua guys. Ditunggu ya video-video selanjutnya. Jangan lupa subscribe terus and like video-video gue ya guys. Oke, terima kasih. JPEG.